Varda. Mi so qua che spiego e st'altro xe drio fare el fantacalcio. Anca co ti. Enrico Potter, el pezo mona del casteo. Dime, qual xe el raporto tra sardee e sioe pa fare el saor? No te o sè? In che periodo de l'ano ghe xe moeche da far frite? Mai magnae moeche. Che diferensa ghe xe tra folpo e moscardin? Par mi i xe compagni. Vedito, te disi da eser veneto e no te sè un caso. Mi me piaxe i coeghi, el ragù del cinghiae e el risoto dei fegadini. Sbasa chea man, rompibae. Pa to informasion, a roba mejo vien fora dal mare, se no te piaxe el pese, te si un gran cojon.